like beg me obal to Lauert le Colini, beg me bro dúil os matir. I'm very proud of my country and I kind of wanted to show that. Beg me creachnaha le manoira. And I think this is a big one for people. I am just finished with the shame and the fear that sort of school Irish left a lot of us with. Dil an craoltóir aitheanta Kathryn Thomas a bhíonn sa cuir an clár bricfeasta I láthair Dublin Scéim Tuairiscithe nGaeilge le déanaí. Tá sí feadh na teanga arís faoi stiúir Katie Whelan, Ollamh Cúnta agus Teagascóir Gaeilge in Ollscoil Mhá Nuad. Bíonn siad ag pléin na Gaeilge beo an éir go minic a cad a ceapan sí hain faoin aistir go dtí seo. The first wrong that I had with Katie, it's a confidence thing, you know, and I think she really put me at ease. And I think that's what I would advise people is find a podcast or a dinner, a person who you can have the cúpla focal with and that you're comfortable with. And I think that's because confidence, I think, is the big thing, because I think a lot of us have more focals isteach sa ceann than we think. So I think that's the confidence thing. So I didn't think I was nervous because I knew I was ready. Beg me réig chun Gaeilge a foghlaim again. So when you have people like Hector, you have people like the How to Gael gals, you know, and Louise on radio, and brilliant stuff on TG Cahar, radio on the Gaeltachta. And I think you can feel the momentum happening. So for me to be able to play a beagán part in that is, tá mé an a bro dúil. Tá sé feice agam le cúpla bliain nuas go bhfuil cinnte a bheadh chun ratha siúil. Tá spéis níos mó léirithe ag daoine sa Gaeilge, daoine ó gach ís agus ó gach cúlra agus ó gach level comas Gaeilge. Ní ra mar riamh cógrachach is tá faoi láthair agus is maithan cótha é sin. Ceapam just go bhfuil daoine, you know, slátá nuán agus an méid sin play faoi imirce agus eisimirce agus daoine gol thar leir agus lisad aspa deisina beidir Somália agus bíonn arthúin sin bog a thsála bíonn siad a lorug fréamh leis an gcultúr agus leis an lenar sínsir. So is bailach séir an aisce í an Gaeilge leis an íana agus ó chéamh an chultúr de chomá tá an bhéin faoi láthair maidide leis na cultúr éagsúil ar fud an domhain, agus ceapam nuair a chur muid aigear ar beidir tír eile nó ar chultúr eile, tá muid an ann sin bhfuil beidir tuile measa a bheith agan ar gcultúr hain rud atá iontach. So cinnte dearfa tá bura feice agam sa Gaeilge le cúpla bliana nuas. Nuair a thosaigh an clár seo I fear fife cuaig, chuaigh me sé d'agháil leis an léideóir ímar, agus dúirt mé le hí luch bhrálam sa bheith pórtach agus bhrálam dá meach an Gaeilge an, mar chuid de chlár béarla. Tugann sé stádas ceapan don teanga go bhfuil sé le héisteacht in éanach leis an méarla, agus chomáile sin tá sam go bhfuil na héisteoirí géisteacht agus seans go sppraig for iad san le tuile Gaeilge úsáid. So Ifar héan tá an tálam go bhfuil Kathryn I hain mar rinne, go bhfuil si ag géirí an teanga Ollamh agus go bhfuil si sásagus tá si cógealghórach agus tá, you know, tá an curchuige dearfach sin eici a chuid ó léhí ach chomáile sin tá an tálam go bhfuil an clár agus Dublin Scéim Tuairiscithe mar sais agriocht sásta taú ní bháin le na heistir hain ach le ordan na thuairt gomsa agus don teanga agus tá iontach buíocha sin.